Ida Ngadén awak bisa. Uduh cening, cening bagus, cening jegég ragan i déwané. Ri tepengan galah kadi mangkin, bapa nak kéto masih mémén i déwané né, dot nuturin ragan i déwané buka jani. Nah, ritatkala nyentuh i déwa ngamargiang kauripan iriki ring jagat sekala, sampunang i déwa ngangken, kapining padéwékan suba dueg, kapining padéwékan suba ririh. Ya. Dapang anak kengadanin. Yaning mula saja to nyén ragan déwané suba dueg, yan saja to ragan déwané suba ririh, nah depang to nyén anak lén, ida danéné ané ngorahang i déwa ririh, ané ngorahang i déwa suba dueg. Ya. Gaginané buka nyampang. Yaning nginar gamayang bapa lantas buka jani, sing yan tetu ada lén buka anaké ngelah geginan nyampat, oh, pang cening tatas uning, kénkén, kénkén to yan anaké ngelah geginan nyampat. Anak sahi tumbuh luhur. Gumantiné pang i déwa tatas nawang, yan anak ngelah geginan nyampat to majanten, majanten suba to nyén cening, leluu ané setata temuanga, anak sesai to nyén ada leluu cening. Ilang luhur buké kateng. Yéning pét pradé, prasida to ban i déwa nyén to ngilangang ané madan leluu. Oh, to liu buk ané buin teka to nyén cening. Wiadin ririh liu enu pepelajahan. Nah, cening, amen apa to i dueg i déwané, amen apa to nyén ririh i déwané, senu to nyén i déwa maurip dini di jagat sekala, sing nyén to déwa suud-suud bakal ngenehang malajah. Oh, di atas langit nu koné masih ada langit, yan nyama dauh tukad lantas ngorahang to lén, buin to cening pang cening nawang. Long life education, kéto ya ngorahang to nyén cening. Nah.